Mo masa nyanda pake ribet. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Dari kulkas, kita ada ambe sesuatu lagi ini. Co ngoni tebak apa ini? Kita ada mo momasa lagi, sana so dapa lia kita ada ambe tahu. Mo beking tahu goreng. Ada berapa tu kita mo momasa sebenarnya, mar ini tahu goreng jo tu kita se video ne. Kita se pake garam dulu satu leper, kong abis itu kita mo se tono aer yang pastinya. Eh, mar sebelumnya kita se buang dulu kote depe aer yang da tono akang. Kong oke deh, langsung jo kita se pake garam. Ini garam sadiki banya karna kita mo tono cuma nyanda lama. So mo baku dusu mo goreng kendoon. Kita tutup kong se bale jo dulu ini tampa garam, kong baru kita kase pake aer bagini mo se tono. Serta so se pake aer, baru kita dapa inga kita mo beking bla bla jadi dua kote ini tahu, jadi kita potong-potong jo bagini jadi segitiga-segitiga. Supaya tu tahu ada variasi sadiki, iyo to. Kalo biasanya depe bentuk persegi panjang, kalo sekarang segitiga jo dulu. Sementara kita ada tono tu tahu dengan garam, ini kita mo lap jo dulu ni kompor. Karna ni kompor deng depe meja so cukup keremus katu eh. Jadi lap jo dulu ka sana pa dia sebelum kita bagoreng. Kita balap pake tisu basah supaya satu kali lap, abis itu langsung buang. Karna le kita pe rawoi skali kalo mo pake lap-lap bagitu, musti mo cuci lagi ulang, blum le depe lap-lap jadi keremus, oh tolong. Kalo pake tisu basah bagini, anti ribet, iyo to, tinggal satset-satset, lap-lap, serta tu tisu basah so kotor, ya sudah langsung buang di tampa sampah. Sebenarnya katu tiap kali abis momasa musti ja langsung lap, mar ya lengkali so kena rawoyan, 1, 2, 3 hari baru ja lap ini kompor deng depe meja, biar jo kang. Yang penting tetap musti ja lap. Abis itu, ini kita ambe tirisan-tirisan ini depe nama apa kwa eh? Kita mo pi cuci jo dulu pa dorang, karna mo bagoreng tahu kita so mo pake lagi, iyo to. Jadi se bersih jo dulu ka sana ka dorang ini. Ini ada spesial yang depe ukuran yang nda terlalu besar, deng ada spesial yang memang basar skali. Karna kalo ja mo masa atau ja bagoreng, lengkali cuma sadiki, mar lengkali pe banya. Jadi lebe bagus katu kalo pake tu besar bagini satu kali angka. Jang taru kira le ini kita pe sondo so buntung, so nyanda ada depe pegangan, karna berarti katu ini memang perjuangan skali dia. Saking kita ja pake-pake trus, sampe dia memang so nyanda ada depe pegangan, so talapas sandiri. Kong oke deh, ini kita so klar cuci, kita mo se batiris dulu depe aer-aer. Sambil itu, napa kita so mo se siap for mo bagoreng tahu. Kita mo se panas dulu ini blangan goreng deng mo taru depe minya yang pastinya, supaya so mo segera akang goreng tu tahu, kita pe anak-anak le so mo makang. Akhirnya, ini tahu-tahu kita so mo se berenang-berenang bagini di minya panas. Kita se ator ka sana pa dorang supaya dorang berjejer dengan rapi, iyo to. Serta samua tu tahu so maso di minya goreng, kita tunggu beberapa lama. Kong abis itu so depe waktu kita mo putar-putar. Karna depe bentuk segitiga bagini, jadi kita se putar-putar mo se merata depe masa di tahu goreng. Agak sadiki rempong sih mo putar-putar bentuk bagini, mar biar jo kang variasi. Kong oke deh, ini so depe waktu mo angka, tahu goreng so jadi, tinggal mo angka kong se batiris depe minya. Akhirnya bagitu jo dulu kita pe video kali ini, sampe baku dapa di kita pe video yang berikut. Dadah!